luṭil ɣ Fransa, ad gtn gis ttṣwira ugellid-nneɣ, inna-yas: A weddi, nekki ɛezzan dari lmɣarba, Allah iɛemmer dar. Kkiɣ-d Lmeɣrib, skreɣ gis yan lluzin, ssxedmeɣ gis 100 waḥed. Ar yi-ttakren aylliɣ iyi-sizin. Ttṣwira-ad ad d-icid awiɣ-tt. Kraygat sik ṣṣbaḥ ar as-akkaɣ sslam. Inna-yas: Ɛlac? Inna-yas: Nekki 100 waḥed ka ad ssxedmeɣ sizin-iyi. Imma netta 40 melyun umexxar iga ukan sul ɛla xir. Wellah am taysusin ɣwid lhemm i Lmeɣrib, lmeɛqul as njemmeɛ, abla iɣ iɣleb ɣid Marikan, wayenni nekkni, ɣikelli nga nga-t ukan awal iga ɣir lmeɛna, awal iga ɣir lmeɛna. Maci s a nettɛib nekkni f lmatal n Lmeɣrib. Njemmeɛ i willi ur t-iwinin ɣid, ɣayenna f awen-nniɣ ssid ad ixdem s lmeɛqul, ur gis taḥraymit, ixdem s nniyet-nnes. Ẓriɣ nekki kkiɣ-d Igdac, Allah iɛemmer dar, ar t-nbeɛda nettckar, ḥerkat fell-as ifassen-nun. Ar nettckar Igdac, ula Ifuzar, ula kullu lminṭaqa, ula Ayt Talamt, ula Ayt Berrḥil, ula kullu lminṭaqa ar t-nettckar. Wellah lɛaḍim ar d-kkiɣ ɣin, ẓriɣ aɣaras n lgudrun, ẓriɣ lmasayil, ula Ifuzar, ẓriɣ lɛadad n lmasayil, hati d-tas lɣaras tant, in ca Allah, ula wna, ula lɛadad n lmasayil, nefreḥ-asen s ɣikad lli gan. Ha llan ɣ tmizar, han zuzd ɣir aɣaras, zuzd aman laḥ-asen. Wellah lqasam. A irḥem Ṛebbi wanna yemmuten ifel-d kra n mas a yetturḥim. A irḥem Ṛebbi wanna yemmuten ifel-d kra n mas a yetturḥim. Ati icqa ad tegt argaz. Irxa ad tegt jjliɣt 5 minut. 5 dqayeq si ɣak ittenɛaḍ uḍad. Wayenni turgza tecqa. Iɣ ur tṣebert ɣ tɣrad-nnek, tṣebert ɣ lḥeqq-nnek, ur rad tegt argaz. Iɣ ur tṣebert ɣ lḥeqq-nnek. Yan ayɣ ak-inna kra leflus, leflus ur gin yat, ar nettaf-it lbeɛḍ n medden inna-yak, amu gan leflus. Hadi ak taft leflus rad temmet, hadi ur taft yat temmut ɣassad nit. Ya ufqir iḍra-s ucwari uɣyul, ɛezz Allah ssamiɛin, ɣ ssuq. Kullu ma d-izrin inna-yas ɛawen-iyi zad alleɣ acwari-ya i lbhimt-a, inna-yas a weddi ur iyi-d-yaɣ kra, inna-yas ur as-ẓḍareɣ kra, inna-yas ḍebber dis kra, inna-yas ayɣ ur tberẓt a lfaqir, kra izri-d ka ifel-t. Ar ittmni d aylliɣ irmi irẓem ajbir-nnes, igin gis afus, ildi-d gis yan 100 ryal iɣ ryan, inna-yas hakza Allah yerḥem waldik, ɛawen-iyi ad alleɣ acwari-ya di lbhimt-a. Yamẓ ɣwalli 100 ryal lli iluḥ-tt-in ɣ ljib-nnes, yall acwari, yall afqir-nnes igg uɣyul. Inna-yas ufqir-nni, felɣ nit irgazen ɣ waqrab-inu war sisen tellix ssuq. Leflus gan kra, ay kur inna kra leflus ur gin walu. Leflus gan kra, ṣṣaḥt tga kra, lɛeql iga kra, irgazen gan kra, nnan waɛraben i wawal ɣẓan. Nnan-ak lmeɛreft n rrjal knuz, ila ma ɣnat-k turri-k mnin dduz. Lmeɛreft n irgazen tga lkenz, iɣ ka ur tɣni temla-k aɣaras. Ak inna kra irgazen, neɣ d ur gin leflus yat, neɣ d ma muḥlan irgazen, neɣ wanna iran a isker irgazen, iṣber ɣ lḥeqq-nnes, kullu ma ntufam, isker lmihrajan, isker lḥefla, isker ssibaɛ, ikka-d lḥijj, isker tameɣra, uckan dars midden ɣ irgazen zund ɣikad ula timɣarin, tessent is ka iṣber ɣ tɣrad-nnes, isker midden. Dar willi zrinin, inna-k iḥerra ṣṣber tigira n semmimen, imi ikken ṣṣber ka sugren wulawen wiyaḍ, imma ccid ur illi ɣ lebḥer meqqar ifiḍ. Ar nettaf-it argaz izwar imeddukkal-nnes gan 30 waḥed, 40 waḥed ad ccin ɣ kra n lqehwa. Amun lqehwa, nɛam a sidi, ɛṭi lhad nnas, ccan swan, nekren-it ɣ negrat-sen, cḥal ka tsal a sidi, a si lḥajj, ɛendkum 300000 frank. Haya sidi, شكون اللي يخلص علينا؟ الحاج فلان, ssnen medden s tɣrad-nnes. Tlat lmarka uhu, izwar imeddukkal-nnes kan kullu tarudant, leqqmen-as Ayt Mellul, zayt as-d Agadir ur ccin imekli. Lqehwa nnan ilkem teḥma lqehwa, yak netta di ljib-nnes iḥman. Irɣa ɣi. Ɣid iqesser, ɣid ar gis zrayen midden, wa ccitin n wasif. Ar tdewwaren ar tadeggat, inna-yas tra ma necc kra ma yefsusen. Ma yefsusen alim. Ɣwana lmeɛqul, llan gis lbeɛḍ n midden ceqqan, ẓeyyren iguyan-nsen, ẓeyyer lḥal. Illa gis urjli, nḍaleb i Rebbi ssalama, ar d-ssrusen tarwa-nnes imensi ad ccin iɣeyyir-ten. Isṭir-asen, tisɛaf-asen akk imensi. Allah, anta is ur nker zik ur neskar ɣaya. Allah, anta is ur nɛerk nɛawed nɛerk, anta is a yesserbeḥ lɛerk, yesserbeḥ bu lḥemmam. Ar da yetɛrag. Yan ssiyid meskin iga lmuɛewwiq, igellin iga lmuɛaddir, iɣli s ṭṭubis ɣ Inzeggan. Ṭṭubis icarji s lbacar, iɣli ɣ lbaban n tɣerdin ar itḍalab. Allah ma tɛellah, Allah ma tɛellah, ma is ikfan tarryalt ur illi ṭṭir-as. Ira ad d-yugz ɣ ṭṭubis, yallah ira ad d-yugz ɣ ṭṭubis, yan ira iɣli s ṭṭubis, mmiqqiren ɣ imi n lbab, inna-yas ɣwalli ira iɣli s ṭṭubis. Mani ira ṭṭubis ad ama yesmelk, inna jahannama. Acku ur gis yumez tarryalt. Iɣ Walakin mɛqul as ijmɛ lflus, gan kra ṣṣaḥt, ya kra, ɣilad iggra-d zzaman ad nṭir-asn ka mddn ɣir zɛafn mddn, ur sul illi lxaṭr, ur sul. Ufiɣ-d nekki kra n lmasayl ɣayd izrin ɣ ammas n tmazirt ɣ ljiht n Tznit, nnawaḥi n Ayt Baɛemran, ufiɣ-d kra n lmasayl ur sul llint, wallah lɛaḍim. Ufiɣ-d mddn ɣayd izrin, iɣ immut lxelq ar as-dɛan, immut ufqir fell-an, Llah akbar, igellin ugad ifassen dɛun-as. Ɣilad uhu ar as-tini immut ufqir Ibrahim, inna-k issun imaṭl wah. 85. Ar tlin ad ssifḍen mn ṣṣbaḥ nit. Wa lmeɛjab ad tga lweqt. Zzaman, ikka-tt-in yan zzaman ɣayd izrin, ɣ zzaman-an lli illan, maci zzaman-ad lli ɣ nlla ɣila, ɣayd izrin. Ar skarn mddn lmeɛruf, ḍalbn Ṛebbi ṛṛḥmt yili. Tafit-nn illa lxir, imriḍ bnadem dɛun dis, tafit-nn timɣarin ad iɣ tmriḍ ar ttasint ɣir aẓarif. Gint-in ɣ tirgin, ibbiqqi uẓarif, zrint-as-t ɣ igugayn-ns, dwr tmɣart xtad. Nna-yas aẓarif-an hatin tẓrit, Ɛica Ḥmad ag gim isawln hatin. Nttatan, huma d-iwin Ɛica Ḥmad s uẓarif. Tili nnit ɣ mddn, wallah lɛaḍim, tekkit-in ṣṣaḥt dart, wallah lɛaḍim, ar gis llant, ẓriɣ tamɣart ɣ Ayt Baɛemran, tuta ɣ usemriq teqleb aɣyul. Han ṣṣaḥt a mulay. Imma lbadi, imma timɣarin n lmdint ɣila. Timɣarin n lbadiya ɣila. Ikka-tt-in ɣayd izrin timɣarin lli tiqdimin lli han ṣṣaḥt a mulay, timɣarin lli tiqdimin lli ar ttaruk. Yan dderri ɣ uḥlig, yan ɣ iggi n tɣurat-ns, yan tezwar-as, yan izwar, tibbi kra ɣ kra zud ṣṣuṣit. Yan ɣ iggi n tɣurat-ns, yan ɣ uḥlig, iɣ tezri ɣ lqeddam, nekk zud lbri. Ur nckli lli sa tḥuc Landalus. Imma ɣila bnadem ha ssekkar, ha tisent, ha dduhniyat, ha lgaz, ha ṭṭansyu, ha bnadem imriḍ. Awen-nniɣ i wawal tawim-t-in dari, han lxdmt idrarn d lbadiya, han ur ad tessemriḍ. Llan gis lbeɛḍ n temɣarin ɣir as-tini: a ultma, flan ukan iwi-tt urgaz-ns s Ugadir, iwi-tt s Ddar Lbiḍa, a bnti hati yuf ɣid Agadir. Ɣid hati ar tnerẓum tigemmi mɛa 5 n zik ṣṣbaḥ, nnan-ak ad d-kecmen larzaq. Wa zayd ad treẓm tigemmi ɣ inzggan ɣ 5 n zik ṣṣbaḥ ad tẓrt rrezq. Wala ad teṭṭaft ara yeddu. Meɛqul a si jemma. Han ɣi, han yuf ɣid kulci, han lbadiya tuf kulci, illa gis lehna, iɣ tujjan id wac. Iɣ tujjan id wac, imma han ḥtta lhawa n tmazirt ur jjus teswa d lmudun. Ur jjus teswa lhawa n tmazirt, lhawa n lemdint. Ẓer ɣir tameɣra n lbadiya d tin lemdint, ayt lemdint ɣila. La yeṭṭaf lɛaql, ayt lbadiya, sker tameɣra ckin dark, ma d ak-ttini. Awa isaɛd Ṛebbi ihennu, a isaɛd Ṛebbi ihennu. Fiɛlan ɣẓan, ad ak-t-isaɛd Ṛebbi, ismun-ak-d lehna. Lemdint ɣilad uhu. Mbarek Mesɛud, ur sul ssmayt ahli Mbarek Mesɛud. Jlant ka. Ufiɣ-d nekki ɣ tmeɣra, iɣ tella tmeɣra ɣ tmazirt, hati nekkni taqalidi. Meɛqul a si jemma, taqalidi imaziɣen hati tfulki. Ufiɣ-d ɣayd izrin tameɣra iɣ tella ɣ tmazirt nekkni ɣ ljiht-an ar tɣennaynt tmeɣri, ma ttinint. Tigumma n lajwad as ay tili uɣaras, iɣ lla lajwad ilint tiɣawsiwin. Ɣilad iggra-d ɣad tabɛan kullu lɣerb. Slaw sat mi di ssufna zerg lmɛsert. Llan da gis lbeɛḍ n nneggaf ad ar tini ɣir ha ha, izun da bujabin. Aɣ yaɣ. Ikki-tt-in ɣ akudan. Wayenni iqdimen anna turtn daɣ swad ɣila, ɣilad hati nnan-ak iggra-d ɣilad di Ṛebbi kra lmasayl. Nnan-ak yawm lɛalami linnisa. Yawas, yawm lɛalami linnisa, حقوق النساء، مدونة الأسرة، لا للعنف ضد النساء. Wayenni ḥtta turtlli. Wayenni lla ɣir iga ɣir ibizdi, imma wa. Halla daɣ urgaz-nnem trit lmeɛqul am tinna ɣwa. Halla ɣ urgaz-nnem tanna iṭṭafn kra urgaz tahalla gis. Wallah ur itteddar taḥelt. Meɛqul awen-nniɣ, wagi ixef-nnem ɣ ttelfaza. Iɣ ra treẓm i tmɣart nnan-ak ɣilad ad as 8 d lemlayen teft-as igman deg wan ɣ ddu lqenḍert ad wasifa. Illa ɣikan? Taqemmart aya. Ay bnu rjli tigemmi ɣ 40 ɛam tawist 5 n ddqayeq. Meɛqul, tahalla ɣ urgaz-nnem ur d-kti ixef-nnem ɣ ttelfaza, wagi ixef-nnem ɣ lehbal, iqdimen lli ssnin ɣayd izrin iqdimen, wayen iqdimen ceqqan, ad aḥfḍ Ṛebbi ceqqan, ifqirn lxaṭer ad gan. Ar ittihil tamɣart ɣ listiɛmar 600 ryal tarwa, 6 n tarwa 100 ryal yan tcid asen ar tikkat. Iɣ d ka ur yufa zekki f 8 ar tisrwa tal 12. Ɣilad ur sul lliɣ ayan, ɣila sul tut tamɣart. Allah, ur d ittawi Ṛebbi tunst bla iɣ tuḥelt. Siwal i unect umesdar lqadim, akka inɣ irgula lalla Skuta leḥmar. Ufiɣ-d ɣayd izrin nekkni ɣ tmazirt, lliɣ ra nsiggel nekki tamɣart, wallah lɛaḍim, ɣayd izrin ad ur tẓert tafruxt, ɣayd izrin iqdimen, ad aḥfḍ Ṛebbi. Lliɣ ra siggleɣ akudan, ay tinni mal baba-s, inna hu tzri ɣinna as tga lḥelluf. Ɣer ay temɣart ad njemmeɛ, inna hati tzri ɣinna, s wayen as ḥetta netta izri ɣi. Iqdimen nna akudan, lliɣ ra tsigel tamɣart, ad tezwar tennit i baba-k, inna d baba-k, ima-k d ftuma-k d baba-k, ay k-nsiggel. Is a tekkers, is a tmegger, is a tettagem, is a kidri tamɣart netta ira axeddam. Ya, ẓer zzman iqdimen nna, ad aḥfḍ Ṛebbi. Imma d ma igan zzman, ad tẓer tefruxt afrux, iẓer ufrux tafruxt, nfihim, bbin tajemmaɛt, ṣafi. Ḥetta iɣ d iggra kra n lmuckil, iga win-nsen sin, iggra-d lxir, iga win-nsen, iggra-d kra n lḥaǧa, iga win-nsen. Awa iɣ fell-ak ikellef baba-k f lmatal yat lḥaǧa. Yawi-d Ṛebbi ur, inna-k yan ssiyid, inna-yas baba-s abla tawit xta, iɣ ur tiwit han ssexta. Netta tgellint, iɛewj-as imi. Awa lḥaṣil ar ismuqul aylli ɣir mura isxsr lxaṭer n baba-s yawi-t. Imun-d is yan wass ad tekkes axṣ ɣ ammas n lemdint ar zrayent temɣarin, ig lḥal Remḍan, ar gisent ismuqul ɣikad aylli isken gis ɣika, inna tfu. Inna-yas ma k-yaɣen, inna-yas walu, ur ira ad as-inna texcen. Inna-yas a benti iska ẓriɣ kra n lḥelwa d kra n lebɣrir ɣid mɛa Remḍan ad nniɣ mta is tkan ufa tnawi s tgemmi. Inna-yas a war k-iɣ lkmeɣ tigemmi, ṣubɣ-ak beɣrir. Inna-yas ṣubɣ ɣir imi ma imi-k f Ṛebbi lejnun. Ukan bnadem ixṣṣa ad nfihim medden, ẓri medden, ma ar tuqɛant, ar jliɣ Ugadir isiggel-n yiwi-s ɣ Warzazat. Yeɛni baba-s n tefruxt, baba-s ufrux ka yettussan. Tafruxt d ufrux ur ttussan, lwalidayn-nsen ka yettussan. Lḥaṣil ma ɛlinac, isiggel-t, yawi-t-id baba-s, islekm-as-t-id, iẓra-t-id, iḥreg ccɛer ugayyu-ns, ḥergen iḍarren, ḥergen ifassen, ur dgim, la, inna-yas a benti samḥ-iyi ur kem-riɣ. Inna-yas ɛlac ma yaɣ, inna-yas ḥergen ifassen, ḥergen iḍarren, ma taykat tgit, inna-yas ẓriɣ-kem, inna-yas uhu, inna-yas ẓrit-iyi-d, inna-yas uhu, inna-yas fehmeɣ din, inna-yas uhu, inna-yas ma yesken ɣikad, inna-yas baba d baba-k, inna-yas uhu nekk ur kem-riɣ. Inna-yas ma ɣ ad tɛejjab tiz lebni neɣ d walli yebnan, inna-yas walli ra yezdeɣ. Zzman iga tazdeɣt ur igi lekdub. Wa ar kun ntckar a ayt Lgjunt ula ccabab kullutn, kullutn ɣ irgazn ula timɣarin, ar kun ntckar bzzaf, bzzaf, bzzaf. Cuf. Ar kun ntckar, ar ntckar ayt Lgjunt, ula ayt Talant, ula ayt Gdacn, ula ayt Tguga, ula ayt nnawaḥi ad Ifuzar, ula ayt Ulad Berrḥil, kullukum. Ar kun ntckar bzzaf, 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 200%. Ncekr-kun bzzaf, bzzaf. Ar awn ntini nnajaḥ d lxir, ncallah, d lfaraḥ, d useggas igan ambarki, i jamiɛ n ayt tmazirt, ula willi ḥaḍrnin, ula willi ɣabnin, ula willi llan ɣ berra, ula kullu ma iḥaḍrn. Cukran, cukran bzzaf. Han tamazirt n lxir aya, tamazirt n wafulki aya, tamazirt n waman, tamazirt n ya lɛadad n lmasayil fulkinin a ɣid illan, sawa ɣ lacjar-ns ula ɣ lmasayil fulkinin ula medden-ns. Cukran bzzaf, bzzaf. Icekr-kun Ufa Ɛemran, ad tɛezzam dari 200% s lqelb iṣfan. Cukran. Ar ntckar saɛadat rrais ula ayt Bazzi kullutn, sawa willi gisn llanin ɣi ula willi llan ɣ mani yaḍnin ula lwalidayn lli t-id-fellin, ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛḥemt ula midden lli gayn, acku hati inna-k iɣ ur igi bnadem ljid ur ra ittum kan ad dars a isker kra. Hati medden ad ssiyid ad iga yiwis n medden meqqurnin, iga yiwis ixs meqqurn ar ittimɣur, iga yiwis n lejwad, iga yiwis n medden ganin lli d-fellin afulki, awin afulki, ar asn-ntmenna nnajaḥ d lxir, ncallah. Cukran, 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 cukran. Idan, tanmmirt bahra bahra, unaẓur-nneɣ bahra meqqurn Bucɛib Baɛemran lli d-andru, awd nttan tizi bahra ifulkin, tizi n taḍsa, tizi n tummert, tizi n lehna, tizi bahra ifulkin, ɣ uẓawan ɣ ittekkis uɣdjaj i tasa. Bla ckk, ɣiklli s-nnan sul ukan ad nḍfurnt tsurifin iwizan.